बेलायनो खास हाजानाय कक्तमा तिप्रासा बसंनि बुकुक निरुलता देबबर्मा गामि उत्तर महारानी पुरबाय खबजाक बामराय गामिनि बेलायनो शाखामिया अंमाबाय पुइला कक्तमा आवायमुं अंमानि यागुलो खुवाय हांखरनि कक्तमा थमनाय र नुखा हिनकेनो जतनो गाहाम वान सुगुइनो जुबा लाइखा जे मानसाक तिनि 27 आगस्ट सालमारिव तालसानि चामु जे मानसाक साकबाय थांनि रांबायनो चुबाचु याफार लाइखा निरुलता देबबर्मानि नुखुंगो कक्तमा थमनाय बदल र बुकुक निरुलता देबबर्मानि नुखुंगो थाङै आबनो सावै मानखा कगलाम सालायमानि बिसिंतै आमचाइनि बलं तांबेदिकनि मन्त्री अनिमेश देबबर्माबो कक्तमा नुकमानि यागुलो जे मानसाकनो चुबाचु याफार काहिनै आबनि लगी लगी आमचाइनि इएम कमल कलैबो चुबानाय हिनै कग्रि खाहिनै सावै मानखा At least kuaya jogon thangka kun bisingo ta oमफ्राय taw doctor sawo bisingo pura besar khok pura kesang koi thanga chau acha yo age sapro sija ngai ramani au kesabo mungkha oमफ्राय bisingo kesabo mungkha ngai plus o mungko bisingni besar khok abo mungko mungkha ngai noston thaka ta kamu right kina ngai chau Mai tapi man bai. Karo mas ya itu orang kalau saya manajer. Amang sorok itu orang musuhani no ekor namu to. Gay joto pare tu ka. bazar bondu dile na kamu Gay love to tini karam na kalau itu pasang lagi bos. aro no ko toni yang udah dengan Enggak kok kelas so. Karena Allah dia masuk tuh dan saya mau lagi nak tidur mas. Sino pro satu tahun. Saya masalah ini kalau kita ini sama dengan sebagai satu. Saya juga pada testan bilang. Nah, ini untuk apa kita harus hospital. Melain ba di prasa bosoni bisingo belaino kostoni bisingo samung tangai jathaniwo tini obohaino sak sori hamyangai tini khoroksa bukungno jungkhwai hangkorni kokthoma thumnai rok tini phaiyi je mansak sakbai thangni rangbai buihai to chobana mojung phano lak lak chubai maiaba je sago phan tongmani jung khoksa khongni ajimani abono mas kaisa sik chadroble enggan hini jung khakhayo obohai khaino jung tini phai chubalaimani uttor maharani bamrai kamiwo bukuk nirolota no ngeyango udara hangkai bong gangkai boni sai boni logisong tabuk khwayo boborong naijak hano kwbangma jagano naijak kha phiaba hamke solution hamke sak tabuk bo hamsuk yako hini jeng sawi manman bisingtei chini kok thuma thumnai takuk James bo oro phaika sikango phaiyagnei kok thuma rok awai mungkhaika abon bising chungbo khwaini jahato kok thuma thumnai rokbo chungbo wansuka je haino khiglaiei toniwi tonglak joto pare chungbo thangai chobawana hwnei chungo bhaike chobalaimani a bisingo no chini oroni montri borom ganang Onimesh Deborma bobo chobakha hwnei chung tini oro phaiei saimanka kaisa rangni phaisingtui bo joto pare bobo chobakha hwnei chung kanao kaisa amount chobakha a bisingo no tini borongno khereng baro botrangnai hini chung saimanka Kerengbar hospital aro health minister yakaba EM bobo joto pare borno chobai tongo gai jeng teitam sanai ba kha sawo chini i dofa nung bayang jodi no hincha hinching lai
walai toklayo mang cheng kologi tongkhangke bufur cheng o sengcharo naithok khai cheng bui haikai buini bosong haike cheng bwskang agok manaiba aboni bagino cheng bo tini sak bai sak cheng jodi chubaya hangkai bahaike te khoroksa chubachu manaiba abono wansogino cheng hotat sakaiye decision khaileka cheng oro je koktoma thumnai rok chin logi ani okra ata biplop deborma tongo bobo khanamani loge loge no bobo tubalayano abahaike no dike tongo tei Nelson bo tongo chin logi o cheng belai no tongthogo tanga hingkai buihai kwbang chubai maya phano kisa misa chubamani bisingtei cheng lukurokni thani obo kaisa sak baithang cheng tamhanai cheng je tini norokno nokni bwskango chung nukjakmani abo bang sairi wano cheng chini muchung mani bai lukurokno phunuknani bai achubamani phunukmani bai cheng sak sak torya sak sak chini mungno cheng torinan thangya phiaba cheng just chubamani hingkangkai cheng ang bo ang joto cheng chubamani obo kaisa motivational message thangton kaisa o dophani bagui kaisa message thangton kaham message thangton je nung ang jodi no takhok bai takhok no chubaya khai chubachu kebo manya hini cheng wansogno tini o awaimung tini go khaimani ar khumrung press club ni chin logyo khoi hangkoni bo chini ata biplop tongo bobo joto pare tini o chubachu o phai logiri phaika tei obo haino amchaini especially ani takhok dilip bobai bo cheng kwrungkha kwrungmani bisingtwi bobo je joto pare bobo chubachu khaika cheng oro phaika ngai bobo tini tongo chin logyo phiaba bo tabuk nukjakna muchung yako chungbai tanga hingkai norok chubamani norokno nukjak dihini samani ba phiaba bono bo cheng belai hambai bini amchaiba cheng bono tini logyo cheng logyo mangkha abo haikhe hingkai obono paithangni message cheng je tini norokno lukurokni bwskang cheng obo haikhe pal khaiwi phaiwi nukjakmani obo kono cheng sak bolaijaknai ya phiaba kaisa message thangton dophao je nung ang jodi chubakhangke khoroksa chubachu mano a message bai no cheng tini ni oro cheng norokno hambai ya pharo hambai.